Loron di'ak maluk sira hotu, ita hasoru malu fila fali ho ha'u Padre Joaquim Sarmento iha programa Lia Maksoin husi Jesuita sira. Ita aban hahú tama ba tinan foun Adventu, tinan ida-ne'e nian, ita foin daudauk remata ita-nia tinan litúrjiku anu C, remata ho loron boot solenidade Cristo Rei e Senhor do Universo. Ita aban hahú tama ba primeiru domingu Adventu ba tinan foun nian. Ne'e duni ha'u fó ba ita hotu boas entradas ba ano novo litúrjiku ho primeiru domingu Adventu ida-ne'e. Ha'u di'ak ba ita atu fó hanoin maluk sira hotu katak tempu Adventu ne'e tempu uluk nanain atu hein, atu espera, atu dirije ita-nia an ba Kristu nia segunda vinda. Nia hi'it an mai iha loron ikus nakonu ho glória. Ita dala barak hahú Adventu de'it ita bá sibuk ona hanoin atu selebra Natál. Iha fatin balu até hahú tan iha fulan Outubru, Setembru, hahú tiha ona ho preparasaun ba Natál. Maibé ida-ne'e lae, buat ne'e loloos só hahú dia 16 de dezembro, mak ita foin halo preparasaun remota atu selebra loron Natál. Buat ne'ebé ita hotu Santa Kreda tomak peregrina iha mundu ne'e, buat ne'ebé ita sei hein loloos é Kristu nia segunda vinda ne'e. Hi'it an mai iha loron ikus nakonu ho glória ne'e. Ida be moris iha Belém ne'e mak moris iha ne'ebé, buat moris mais de 2000 anos ona. No ita komemora, selebra, fila fali, halo prezente mistériu ne'ebé iha ne'e, mas buat ne'ebé Santa Kreda tomak hein, ne'e mak Kristu nia segunda vinda. Tanba ne'e primeiru domingu tempu Adventu ne'e sempre konvida ita ba atitude vijilánsia, atitude matan-moris neon-na'in hanesan Evanjellu haruka ita. Katak Na'i nia loron to'o mai ne'e, ita la hatene loos bainhira. Bele to'o ba ita no sentidu universál ba, ne'ebé ita dala ruma bolu fim do mundo, ka rai-nabeen, ka bele to'o ba ita individualmente, bainhira ita mate, husik ona mundu ne'e, ita ne'e to'o ona ba fim, no ita la'o ba hasoru justisa. Hanesan ema portugés dehan, a morte é certa, a hora é incerta, ita la hatene loron. Jesus dehan, nein nia rasik mós la hatene, tanba ida-ne'e segredu Aman lalehan nian. Só ema balu ne'ebé hodi motór duni aviaun ne'e, dehan sira hatene, iha koneksaun direta ho Aman laran luak, sira mak hatene, husik bá. Jesus dehan nia rasik mós la hatene loron ne'e. Ita ema sarani, iha tempu Adventu ne'e, ita-nia atitude maka atu hakiak buat ne'ebé Evanjellu haruka. Matan-moris neon-na'in. Ne'e katak prontu hela de'it, hakiak ha'u-nia moris virtude nian, moris sarani nian, de tal maneira ke ha'u kualkér ora, Na'i Maromak Na'i hi'it an mai, ha'u prontu, ha'u é konsideradu soin ou atan fiél, atu tama ba nia glória. Ba ne'e, ita pratikamente, ita-nia vida kristaun tomak, é Adventu ida, é tempu de espera ida. Tanba ne'e iha misa ita sempre reza, ami hein ho laran metin, loron ita fila hikas mai. Ou ita reza iha Credo mós nune'e. Tempu Adventu ne'e é mais espesífiku ba ita, atu hanoin mistériu hirak ne'e. Depois, só dia 16 de dezembro, ita halo preparasaun remota, hodi selebra loron Natividade Kristu nian. Tanba ne'e maluk sira, mensajen ohin liuliu, mensajen primeiru domingu tempu Adventu nian, bolu ita ba atitude matan-moris neon-na'in ne'e, atu hakiak laran badinas, halo ita-nia ahi-oan moris nafatin, hanesan ita-nia promesa iha loron batizmu, ita-nia lilin moris nafatin, to'o loron ita-nia Maksoin hi'it an mai. Tanba ne'e, bom Adventu ba ita hotu, bem-vindo ou boas entradas ba ano novo, tinan litúrjiku ida-ne'e, mai ita hotu hakat ba oin ho ksolok, selebra mistériu sira Kristu nian.